Hey. Wait o. No be Egungun be this? Egungun for that matter. Where this country dey go? Where this life dey go? For olden days, if Egungun dey come, if anybody see Egungun, na to japa, na to run. But nowadays, watch this video. Just watch this video. Abeg, no forget, share this video. Make sure say this video go viral. Make sure say e go viral, abeg. Abeg, and don't forget to drop your comment under comment section for wetin you see. No, no be only me go see this thing, no be only me. Hey, Egungun. Hey, girls, girls, na to get mind. Na to get mind. Eh? Hey. The time wey I small, I no fit wait for Egungun. Even though now, if Egungun dey come, I dey make way. Come see am. Dey see am. Watch this video. Watch. Eh? Girls, na get mind o.